أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنتم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون قل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله تلك الأمثال ونضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سلام على نوح في العالمين إنا كذلك ننزل المحسنين نوح من عبادنا المؤمنين أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أسألك منك في نعمة وعافية وستر فأسبح نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك منك في نعمة وعافية وستر فأسبح نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك وشرك وشرها ما تعشق وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أسألك وشرك وشرها ما تعشق وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أسألك وشرك وشرها ما تعشق وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أسألك وشرك وشرها ما تعشق وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم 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 اللهم إني أسألك من فجاءة الخير وأعوذ بك من فجاءة الشر اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ من نفسيتها إن ربي على صراط مستقيم يا حي يا قيوم برحمتك استغيث من عذابك يا سيد أسألني شأني كله وتكلني إلى نفسي ولا إله من خلقي طرفة عين اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم اصل عوراتي وآمن روعاتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي وفوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني وأنت على كل شيء قدير أسمعنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا بك نموت وعليك نتوكل وإليك النشور أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونشره ونوره وبركته وهداه اللهم إني أسألك خير هذا اليوم خير ما فيه خير ما قبله وخير ما بعده أعوذ بك من شر هذا اليوم من شر ما فيه شر ما قبله وشر ما بعده اللهم ما أصبح فيه من نعمة أو بحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر على ذلك سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله العظيم بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله العظيم بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله العظيم بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله عدد ما خلق في السماء سبحان الله عدد ما خلق في الأرض سبحان الله عدد ما بين ذلك سبحان الله عدد ما هو خالق الحمد لله عدد ما خلق في السماء الحمد لله عدد ما خلق في الأرض الحمد لله عدد ما بين ذلك الحمد لله عدد ما هو خالق لا إله إلا الله عدد ما خلق في السماء لا إله إلا الله عدد ما خلق في الأرض لا إله إلا الله عدد ما بين ذلك لا إله إلا الله عدد ما هو خالق الله أكبر عدد ما خلق في السماء الله أكبر عدد ما خلق في الأرض الله أكبر عدد ما بين ذلك الله أكبر عدد ما هو خالق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في السماء لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في الأرض لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما بين ذلك لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما هو خالق
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بوجه الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yu'affi ni'amahu wa yukafi mazidah sallallahu alaihi wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma arzuqna fahma nabiyyin wa hifdhal mursalin amal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil alim wa zayyinna bil halim wa akrimna bit taqwa وجملنا بالعافية اللهم ارزقنا من الدنيا والمشرب وصافي الهنيفة بغني سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب أو يكتب أبدا آبل داخل الداخلين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم يا من مدار الأمور كلها بيده وإليه يرجع الأمر كله يا فتاح عليم افتح لنا فتح كريم يا فتاح عليم يا فتاح يا عليم قال المعلم وسلم سمام العلامة السيد الحبيب أحمد بن زين حبسي في تأليفه الرسالة الجامعة بين أصول الدين والفقه والتصوف شارع الشيخ محمد نبوي بن عمر الجابري الشافعي رسالة سماه بهجة الوسائل شارع بشرح مسائل أن قال رضي الله عنه ونفعنا بهما بعلومهما في دارنا من رضي الله عنهم أجمعين ويبطل الصلاة الكلام عمدا ولو بحرفين وناسيا أن كثر ويبطل العمل الكثير كثلاث خطوات إلى آخر والله أعلم. Alhamdulillah. Puji syukur kita aturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat-Nya yang melimpah ruah di setiap saat waktu detik nafas kita apapun selama ini saat ini akan datang yang telah kita nikmati miliki semua tanpa terkecuali adalah bagian daripada nikmat Tuhan kita Allah. Mudah-mudahan berkat lantunan puji syukur kita saat ini, detik ini, waktu ini atas segala nikmat yang diberikan oleh Allah terhadap setiap kita setelah kita mengakuinya. Allah Subhanahu wa taala sebab berkahnya terima puji syukur kita dan Allah Subhanahu wa taala sempurnakan bagi setiap kita nikmatnya dan digolongkan kita semua sebagai hamba-hamba yang pandai mensyukuri segala nikmatnya. Allahumma amin. Dengan saya salawat salam Allah yang mahabbatan hadirat junjungan agung kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah Subhanahu wa taala jadikan dia sumber segala nikmat yang Allah berikan kepada setiap kita, bagi keluarganya, para sahabatnya, pengikut dan para pencintanya. Kita berharap semua kita digolongkan oleh Allah sebagai pengikut dan pencinta Nabi kita Muhammad. Allah jadikan kita apa yang dicintainya, dicintai oleh Nabi Muhammad. Kita berharap kalau Allah masukkan kita ke dalam surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Dan sedikit kita agak mengulangi mengenai hal-hal yang membatalkan salat, baik salatnya wajib atau salatnya sunnah, baik salatnya ada atau salatnya qadha. Dan ketika seseorang batal salat artinya ikatan hubungan yang ia lakukan sebelumnya itu terputus, sehingga dia harus keluar dari sholatnya, kemudian ia kembali, mungkin kalau dengan sebab batal wudunya kembali untuk berwudu, kemudian ia mengulangi sholatnya. Atau kalau tidak, bukan karena sebab wudu, maka ia selesaikan dahulu sesuatu yang menyebabkan batal salatnya, kemudian ia kembali untuk melaksanakan melaksanakan salatnya. Kalau dengan cara ia keluar dari salatnya, berarti dia harus mengulangi dari awal salatnya.
Karena salat yang dilakukan itu karena sebab ada sesuatu yang menimpa ia yang membuat batal salatnya, menyebabkan keseluruhan salat itu menjadi batal sehingga ia harus mengulangi salatnya untuk kedua kalinya. Yubtilu salat, dan hal yang membatalkan salat di antaranya al-kalamu amdan walau biharfain wa nasiyatin katsur. Berbicara yaitu ay kalamul bashar, yaitu pembicaraan kita manusia antara kita sesama. Ghairat dzikir wa du'a al-jaiz, selain zikir dan doa yang dibolehkan. Ya, ketika kita baca zikir, kita baca doa, tidak membatalkan salat selagi doa itu dibolehkan. Amdan dengan sengaja, walau biharfain, walaupun dengan 2 huruf. Kalau kita bicara seperti bicara yang satu sama kita, kalau memang kita sengaja dan memang kita tak tahu, itu membatalkan salat. Kemudian kita bicara walaupun hanya dengan 2 huruf. Walaupun dengan 2 huruf itu kita tidak bisa memahami apa yang dimaksud dengan 2 huruf itu. Tapi selagi namanya keluar dari lisan kita 2 huruf itu, walaupun tidak dimengerti, maka ia bisa membatalkan salat. Begitu juga kalau seandainya walaupun hanya 1 huruf, kalau seandainya 1 huruf itu dimengerti, dipahami oleh orang yang kita ajak bicara. Walaupun 1 huruf, kalau kita bicara sengaja, itu membatalkan salat. Wa nasiyan in katsur, dan kalau lupa bahwasanya kita sedang di dalam salat, maka jika banyak apa yang kita ucapkan dari kalimat, maka ia bisa membatalkan salat. Banyak di sini ulama mengatakan lebih dari 6 kalimat. Lebih dari 6 kalimat dianggap banyak. Kalau kita bicara lebih dari 6 kalimat, saya mau pergi dan seterusnya. Kalau lebih dari 6 kalimat kata-kata, maka membatalkan salat. Kalau ia lupa, artinya ia lupa bahwasanya ia masih sedang kondisi di dalam salat, sehingga ia bicara seperti seseorang sudah merasa melaksanakan salat, kemudian dia salam dari salat, padahal masih 3 rakaat, misalnya salat zuhur 3 rakaat. Harusnya dia belum salam, ternyata habis salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dia bicara kemudian ingat bahwasanya dia baru 3 rakaat, kurang 1 rakaat. Dan kalau yang dibicarakannya itu lebih dari 6 kalimat, berarti dia harus ulangi dari awal salatnya. Tapi kalau seandainya kurang dari 6 kalimat atau 6 kalimat kurang, maka dia tinggal melanjutkan salatnya, tidak perlu diulangi dari pertama. Tambah 3, tambah 1 rakaat, kemudian sujud kemudian ia sujud sahwi sunnahnya. Dan itu kalau andaikan ia lupa, ia berada di dalam salat, sedang salat. Tapi kalau seandainya ia lupa, hukumnya berbicara itu batal salatnya, itu membatalkan salat. Lupa di sini maksudnya lupa ia dalam kondisi sedang melaksanakan salat, kemudian ia bicara. Tapi kalau dia lupa, hukum berbicara dalam salat itu batal, walaupun hanya 2 huruf, walaupun tidak dimengerti huruf itu atau 1 huruf dan yang di huruf itu dimengerti. Yubtilha al-amal katsir, dan membatalkan salat juga gerakan-gerakan yang banyak. Alladzi laisa min jinsi af'alus shalah, yang tidak termasuk bagian daripada afal, gerakan-gerakan yang kita lakukan di dalam salat. Seperti memukul, berjalan dan lain sebagainya. Sini umpamakan kata lati khatawatin, seperti bergerak 3 gerakan berturut-turut, melangkah turut-turut, atau menggerakkan tubuhnya, tangannya kanan, tangannya kiri,
atau kakinya atau kepalanya atau lain sebagainya yang dilakukan oleh anggota tubuhnya, dan gerakan itu tidak termasuk bagian daripada jenis sholat. Arti apa yang kita dianjurkan untuk kita lakukan di dalam sholat. Di luar konteks sholat, arti gerakan itu di luar konteks sholat, tidak ada kaitan sekali sama sholat. Berbeda kalau seandainya ya ada konteks namanya dia di dalam sholat, berkaitan dengan sholat, seperti memukul. Ketika ia sholat namanya sholat syiddatul khawf, sholat ketika kondisi dalam sangat takut, musuh di hadapan, ya harus mukul, harus berjalan. Mungkin juga harus lari kalau memang itu ada kaitannya dengan itu. Tapi kalau seandainya tidak ada kaitan, ya semua itu tidak boleh. Kalau seandainya ia bergerak dalam mazhab Syafi'i 3 gerakan berturut-turut. Artinya tanpa jeda antara satu dengan kedua dengan ketiga. Walaupun dilakukan itu dalam mazhab Syafi'i dalam satu gerakan. Tangannya bergerak, kakinya bergerak, misalnya kepalanya bergerak dalam satu waktu. Berarti bergerak 3 gerakan berturut. Bisa membatalkan sholat, walaupun dalam mazhab lain tidak membatalkan sholat. Karena kita sedang berada di hadapan Tuhan kita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Layaknya kita fokus, tidak melakukan sesuatu kecuali yang memang dianjurkan, diminta untuk kita lakukan. Ketika kita melakukan itu, seakan-akan kita kurang wali ladab, tidak beretika di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun masalahnya khilaf antara ulama ya. Tapi dalam pendapat mazhab Syafi'i mu'tamad, 3 kali gerakan berturut-turut membatalkan sholat. Walaupun tidak sengaja, ya kecuali kalau dia tidak mengerti. Dia sengaja lakukan, dia tahu itu hukumnya batal, ia lakukan. Tapi kalau dia tidak ngerti, selagi ia tidak mengerti, ya dimaafkan. Tapi setelah itu dia mengerti, ya tidak lagi dimaafkan gerakan itu. Wal akal wa syurub, sampainya makanan walaupun sedikit, sampainya minuman walaupun sedikit. Selain apa yang keluar dari dalam namanya kita ya, selain yang keluar dari dalam kita. Karena yang keluar dari dalam kita tidak membatalkan sholat. Di air ludah, air liur. Selagi dia namanya dari di dalam dan tempatnya di dalam, keluar dari dalam, itu tidak membatalkan sholat walaupun kita telan. Tapi kalau sudah sesuatu yang di luar kemudian masuk, itu yang membatalkan. Itu yang membatalkan sholat, begitu juga itu yang membatalkan puasa. Kalau hanya sekedar menelan, kecuali dahak, riak. Wa inkishaful aurat illam tustarhalat, dan terbukanya aurat yang wajib kita tutupi terbuka. Jika tidak ditutup segera, seperti mungkin ada angin yang meniupnya, atau mungkin karena lupa, gatalkah atau lain sebagainya, kemudian ia menggaruknya sehingga terbuka. Dan kebetulan itu memang udzur, memang dia namanya angin yang bawanya atau lain sebagainya, kemudian dia tutup dengan segera auratnya. Tapi kalau seandainya bukan udzur, bukan halangan, artinya tidak dimaafkan secara syariat untuk dia buka auratnya, kemudian ia buka auratnya walaupun namanya ia tutup dengan sengaja, walaupun ia tutup dengan segera, itu bisa membatalkan salatnya. Terbuka aurat kalau ia tutup dengan segera tidak membatalkan namanya salatnya. Kalau terbukanya itu ya secara agama namanya dimaafkan, dimaklumi. Seperti tadi ya, seperti angin, atau kemungkinan juga ya lagi kebetulan masanya namanya dia terkena penyakit seperti kudis ataukah yang menyebabkan dia
namanya menggaruk tubuhnya, kemudian terbuka, kemudian dia tutup dengan segera, itu tidak membatalkan salat. Tapi kalau tidak dimaklumi secara agama, dia buka auratnya walaupun dia tutup dengan segera, itu membatalkan salatnya. Walaupun di sebagian salat, karena menutup aurat termasuk syarat salat. Artinya salat dari awal harus tertutup auratnya sampai akhir, sampai salam. Kalau terbuka itu masalah. Wa wuqu'un najasa illam tulga halan min ghairi hamlin, dan jatuhnya kejatuhan najis illam tulga halan, jika tidak dilempar, dibuang seketika itu, min ghairi hamlin, tanpa membawa najisnya, atau tanpa membawa misalnya kejatuhan najis sorbannya kejatuhan najis. Kalau sorbannya, kalau dia tahu dia tidak buang segera dengan namanya sorban itu, maka membatalkan sholat. Dan membuangnya juga tidak boleh dibawa, jangan dibawa. Dan juga nanti tidak boleh najisnya itu dibuang dengan tangan atau dengan sesuatu. Kalau emang tahu begini, segera begitu, jangan dibawa. Coba kalau begitu berarti membawa najis. Itu kalau kejatuhan najis. Kalau seandainya memang dari awal dia punya namanya pakaian itu najis, najis, kemudian baru ingat lupa dia lupa dia pakai, baru ingat di dalam salat, maka itu wajib namanya mengulangi salatnya, karena ia merupakan syarat dari syarat salat. Artinya sebelum seseorang melaksanakan salat itu, ia sudah harus memastikan bahwasanya pakaiannya, tubuhnya itu, dan tempat ia salat itu suci atau tidak ada najis. Setelah ia merasa, dia pastikan namanya pakaiannya, tubuhnya, tempat salatnya suci, baru dia salat. Tapi kalau seandainya tidak, ternyata dia lupa, maka wajib dia mengulangi salatnya. Kenapa? Karena memang dari awal tidak boleh dia salat. Kalau memang dia tahu ada najis, maka dari awal tidak boleh dia salat. Haram dia untuk melaksanakan salat selagi tubuhnya ada najis. Wa yubtilu hasabu imam bidukan fi'liyan, dan membatalkan salat juga mendahului imam dengan dua rukun fi'li. Tanpa udzur. Padahal dia tahu bahwasanya itu haram, tidak boleh, dan dia sengaja melakukannya. Kalau baik dengan dua rukun berturut-turut atau dengan dua rukun yang tidak berturut-turut. Imam masih berdiri, dia sudah ruku. Imam masih berdiri, dia sudah i'tidal. Kemudian imam masih berdiri, dia sudah namanya musuh menggerakkan dirinya untuk turun sujud. Itu batal. Kalau memang tidak ma'dzur. Atau di sini dinyatakan imam masih berdiri, dia ruku. Ketika imam mau ruku, dia i'tidal. Ketika imam ingin i'tidal, dia sujud. Nah, itu tidak bertemu dengan imam ketika ruku dan i'tidal. Itu juga membatalkan salat. Dan mendahului imam dengan satu rukun hukumnya haram. Mendahului imam dengan satu rukun hukumnya haram. Kalau sengaja dan mendahului imam haram dengan satu rukun. Kalau membarengi imam dengan satu rukun fi'li, itu makruh hukumnya. Membarengi imam dengan rukun fi'li makruh hukumnya. Tapi ya kalau mendahului imam dengan rukun fi'li, itu hukumnya haram. Kalau satu rukun tidak membatalkan salat, tapi dua rukun membatalkan, haram, dan dia membatalkan salat. Kalau mendahului imam dengan dua rukun fi'li. Tapi kalau membarengi imam hukumnya makruh. Tapi membarengi imam dengan rukun qauli tidak makruh. Seperti baca Fatihah. Imam baca Fatihah, kita juga membaca Fatihah, kecuali takbir dan salam. Tak boleh kita mendahului begitu juga, atau membarengi salam imam dan takbir imam. Kalau sengaja tahu kita hukumnya haram, sengaja membatalkan salat. Kata takhallu bihima bi ghairi udhrin, begitu juga terlambat
dari imam dengan 2 rukun fi'ili bighairi udhrin, tanpa ada udzur yang dibenarkan. Misalnya imam sudah ruku dia masih berdiri, imam sudah i'tidal dia masih berdiri, imam sudah mulai sujud dia masih berdiri, tanpa ada namanya alasan yang dibenarkan secara syariat untuk dia terlambat jadi imam. Kalau ada udzur seperti mungkin dia mendengarkan bacaan Fatihah imam. Ketika imam baca Fatihah waladhdallin, dia mengaminkan, baru dia mulai baca Fatihah, tapi namanya ia bacanya tidak bisa cepat, tapi ia bacanya amat sangat pelan sekali, sehingga ketika imam ruku i'tidal dia masih membaca Fatihahnya. Atau mungkin dia lupa baca Fatihah. Imam ruku baru ingat baca Fatihah. Kalau yang ma'dzur tersebut, maka kalau ia terlambat dari imam lebih daripada 2 rukun fi'ili yang panjang, artinya tak jadi masalah. Imam ruku, imam i'tidal, imam sujud, jangan sampai imam berdiri untuk rakaat berikutnya. Kalau imam mau berdiri untuk rakaat berikutnya, maka dia memiliki pilihan. Boleh ia melanjutkan bersama imam, atau boleh juga ia berpisah dari imam, sehingga ia melanjutkan sholatnya sendirian. Wala tasihhu shalah khalfa kafir wa mur'atin wa khuntha, dan sholat itu tidak sah di belakang seorang kafir, baik namanya ia mengumumkan kekufurannya, kekafirannya, atau dia menyembunyikannya. Walaupun ketika kita sholat di belakangnya kita tidak tahu bahwasanya ia orang kafir, tapi kalau tahu dari awal tidak boleh. Tapi kalau tidak tahu kita sholat ternyata imamnya kafir, maka sholat yang kita lakukan di belakang imam kafir itu tidak sah, wajib kita untuk qadha ulang. Wa mar'atin, dan perempuan, tidak sah kita sholat di belakang perempuan. Artinya perempuan menjadi imam, bukan berarti sholat di shaf belakang perempuan, tidak. Artinya kalau imamnya perempuan tidak boleh laki-laki menjadi makmumnya, tidak sah. Tapi kalau terpaksa seperti yang ada di Mekah, karena terlalu banyak jumlahnya, repot untuk namanya mengatur shaf laki perempuan untuk bisa tidak jadi masalah. Karena imamnya laki yang tidak boleh, kalau imamnya perempuan tidak sah. Walaupun sebaiknya shaf perempuan laki-laki. Wa khuntha, begitu juga khuntha tidak sah bagi seorang laki-laki untuk sholat di belakang khuntha. Khuntha itu seseorang yang bukan laki, seseorang yang bukan perempuan. Secara syariat ada namanya khuntha seperti itu. Itu bisa karena disebabkan oleh kemaluan, mungkin ada 2 kemaluan. Dia memiliki kemaluan laki, dia memiliki kemaluan perempuan. 2 kemaluan yang dimiliki olehnya. Maka dianggap dia khuntha. Atau juga mungkin seseorang memiliki kemaluan, tapi kemaluannya tidak seperti laki, kemaluan tidak seperti perempuan. Itu dianggap namanya khuntha. Bahasa kita mungkin banci ya. Itu khuntha secara syariat agama. Tidak boleh laki-laki sholat di belakang mereka, tidak sah. Kalau kita sholat ternyata mereka, maka kita harus ulangi sholatnya. Dan banci itu tidak sah sholat di belakang perempuan, barangkali dia laki-laki. Barangkali banci yang sholat jadi imam itu ada perempuan yang jadi imam, makmumnya banci itu barangkali banci itu laki-laki, barangkali ia laki-laki.
Dan juga banci satu dengan lain selagi belum jelas juga tidak sah salat namanya berjamaah satu sama lain. Imamnya banci, makmumnya barangkali imam itu binian yang makmumnya laki, barangkali seperti itu. Ya, al-Jum'atu fardhu 'ain wallahu a'lam. Kalau yang ditanyakan fadhil. Nah, jadi karena anak belum hitam, kita sholat dia menempel dengan kita itu gimana? Ya, kalau menempel tidak batal dong, kecuali kalau kita bawa gendong. Atau begini, biasa cucu itu kan neneknya kamu sujud, dia naik di atas neneknya lah itu. Ya, dalam masalah ini ada khilaf ya. Ada khilaf antara ulama. Yang jelas Rasul sallallahu alaihi wasallam kadang-kadang dia salat dinaiki oleh cucu, kadang-kadang dia salat menggendong cucu. Itu dari riwayat yang ada, maka ulama-ulama kita berbeda pendapat. Kalau seperti itu ya dimaklumi. Selagi dia tidak sengaja memang untuk menggendong. Tapi kalau memang dia pakai mazhab yang lain, jadi masalah juga. Ya, jangan sampai ya cucu yang naik itu mungkin kita marahi atau lain sebagainya, jangan. Namanya kekanakan, mereka tak ngerti, mereka tak paham. Rasulullah kadang-kadang sujud lama, pernah Rasulullah jadi imam sujud lama betul, sahabat sudah macam-macam perasaan mereka. Ternyata naik salah satu cucunya Nabi besar Muhammad Hasan atau Sayyidina Husain. Jadi Rasulullah enggan untuk namanya mengganggunya, sehingga dia turun dengan sendirinya di punggung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kalau itu mungkin bisa dimaklum. Kalau mesin biasa itu sampai sebetulnya menurun dan itu dipikirkan gimana? Ya, kalau bisa diupayakan untuk jangan bergerak, Bang. Sampai 3 kali, sampai lagi apalagi begini ya. Begini kenapa maksudnya? Kecuali tidak sadar. Bersin tapi dia tidak sadar namanya sedang bersin dalam salat, mungkin dimaklum. Yang jelas pendapat mu'tamad mazhab Syafi'i bergerak 3 kali berturut-turut walaupun tidak sengaja, pendapat kuatnya itu membatalkan salat. Kecuali mungkin tadi dia merasa dia di luar salat sehingga dia melakukan ini, kemudian dia sadar, astagfirullahaladzim. Ya, artinya salat itu Rasulullah mengatakan tamaskun wa khudu, bagaimana kita mantap dan kita tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, itu salat. Dan kita tidak menggerakkan namanya bagian daripada anggota tubuh kita kecuali yang diminta. Untuk kita gerakkan anggota tubuh kita karenanya. Dan mungkin itu bisa kita lakukan kalau kita merasa kita berada di hadapan Allah Subhanahu wa taala.
Sambil kita membayangkan, andaikan saya di hadapan mungkin orang yang terpandang, kalau seandainya saya melakukan gerakan, mungkin orang itu akan tersinggung dan sebagainya, seperti itu. Jadi sehingga kita insya Allah mampu dalam melaksanakan sholat untuk tidak bergerak. Dan selagi kita merasa di hadapan Tuhan kita Allah Subhanahu wa taala, hadir hati kita bersama Allah Subhanahu wa taala, apalagi namanya dilanjutkan kadar khusyuk kita kepada Allah Subhanahu wa taala, maka salat yang kita lakukan itu mendapat nilai lebih. Mendapat nilainya lebih. Semakin namanya hadir hati kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, semakin khusyuk, maka semakin namanya tinggi nilai salat yang kita lakukan dan semakin besar yang diberikan oleh Allah dari ganjaran. Imam Ghazali beliau mengatakan dalam karya beliau Ihya Ulumuddin, 2 rakaat yang dilakukan oleh al-arif billah, seorang yang arif yang kenal kepada Allah Subhanahu wa taala, yang betul-betul itu lebih afdal dari salatnya ahli ibadat al-abid, walaupun umur mereka diberikan oleh Allah 1000 tahun. Abid salat 1000 tahun, abid ahli ibadat salat 1000 tahun. 2 rakaatnya orang alim billah, kata Imam Ghazali, lebih tinggi nilainya di sisi Allah daripada 1000 tahun ibadatnya orang ahli ibadat. Kita harus berupaya, berusaha. Selagi kesempatan masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, agar kualitas terutama salat kita jauh lebih baik. Ukur jarak gerakan satu dengan gerakan yang lain dihitung tidak berturut-turut itu berapa menghitungnya itu, apakah 19 membaca tasbih atau gimana? Ya, kurang lebih seperti itu. Secara uruf. Ada secara uruf ya agak repot. Ulama mengatakan itu secara uruf itu artinya masyarakat setempat menganggap ini gerakan itu tidak berturut-turut. Artinya ada jeda waktu. Terputus antara gerakan satu dengan gerakan yang berikutnya. Artinya ketika bergerak satu nanti baru bergerak lagi, berarti gerakan ini tidak berturut. Kalau bergerak terus bergerak tidak ada jeda, berarti itu berturut. Ya mungkin kadarnya paling tidak subhanallah. Kalimat subhanallah. Kalau kurang dari itu berarti dianggap berturut. Kalau lebih atau seperti itu atau lebih berarti dianggap jeda, hanya tidak berturut-turut. Misalnya ini dalam satu saf, kita di sebelah kiri atau sebelah kanan itu anak-anak. Kemudian waktu kita sholat, anak-anak itu keluar, pindah gitu dari yang kita gerakan kita itu. Apakah kita merapat ke kiri atau ke kanan? Kan sering begitu tuh, kadang-kadang kita lagi sholat satu saf sama anak-anak atau di sebelah kiri atau sebelah kanan, tiba-tiba dia keluar kabur gitu, gimana itu? Karena gerakan kita. Kalau memang shop yang di belakang itu ada ya orang tua orang ngerti, shop yang di belakang itu menyempurnakannya kalau bisa shop yang di belakang itu menyempurnakannya di mukanya. Kalau tidak ya merapat sedikit, tapi merapatnya ya dikit aja sehingga yang lain juga ikut merapat. Kalau bisa seperti itu, kalau enggak ya tidak jadi masalah. Cuman karena kalau kosong shop itu takutnya diisi oleh syaitan. Syaitan nanti menggoda membisikkan kepada kita yang sedang sholat. Rasulullah pernah mengatakan seperti anak kambing, kata Rasulullah.
ya namanya yatakhallal, menyela-menyelai sop yang namanya terlalu terbuka. Jika berdiri seorang mungkin bisa itu ya yatakhallal, dia masuk ke dalam sop itu sehingga dia bisa menggoda orang-orang yang melaksanakan salat. Yang baiknya anak-anak itu sopnya diatur di belakang. Ya walaupun mereka berhak. Walaupun mereka berhak, dia tidak namanya tidak layak untuk kita namanya larang mereka untuk mereka masuk ke dalam sop kalau mereka datangnya berdahulu. Tapi kalau memang seperti itu ya pihak mushola atau masjid kalau bisa namanya menyiapkan bagi mereka itu untuk mereka sholat di belakang. Tidak ganggu juga bang. Kalau sudah begitu kan berarti ganggu nih. Keluar dari shop berarti ganggu. Apalagi nanti main-main mereka. InsyaAllah. Kemudian Allah mudahkan kita insyaAllah untuk menjadi salah satu di antara hamba Allah yang muqimas shalah, yang betul-betul menegakkan salat sesuai perintah Allah dan Rasulnya, sehingga Allah Subhanahu wa taala terima salat kita dan terima semua amal ibadat kita fi afi wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال وتتقديرنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها وصول الغايات من جميع الخيرات والحاجات وبعد ما اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. العفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.